Emmanuel Musa amene amakhala kumpemba m'boma la Blantyre ndi wachinyamata, koma iwowa anayamba kale kupha makwacha, kulemba anzawo ntchito komanso kupereka mwayi wa malonda kwa ena kudzera mu ulimi wa ziweto. Papita chaka chimodzi Musa chiyambireni ulimi wa ziweto monga nkhuku za mitundu yosiyanasiyana, nkhanga, nkhuku tembo ndi zinziri. Iwo akuweta nkhuku za nyama zoyikira mazira, ndipo zina ati zikutha kuyikira mazira ambiri komanso kukula bwino nkukhala za nyama. Pakadali pano Musa ati akukhutira ndi ganizo limene anachita chaka chatha loyamba ulimi. Chochititsa chidwi ndi choti iwowa akuweta ziweto zambiri nkumapeza phindu lochuluka pamalo ochepa. Izi zikungophera mphongo pa zimene takhala tikunena mu programu ya dziko la Mkaka ndi Uchi kuti munthu achite bwino pa ulimi sizikutengera kukula kwa malo kapena dera limene akukhala. Chofunikira ndi kuyambapo. Komabe ndi mmene akufotokozera Musa, iwo akupindula ndi ulimi kamba ka mtundu wa makola amene anamanga. Ineyo ulimi umene wa zowetawetas ndinamba 2020 kuyamba no bwinobwino mokhazikika. Komano chidwi chenicheni cha ulimi umene uchinabwera mu chaka cha 2014 mmene ndimakhala kuchuma nkhunda ndimapanga renti, nde panali neba wanga. Nde neba wanga anali ndi chosowa, ndanandifikira ndanamufunsa kuti kodi tingamapange chani. Ndi anandiuza kuti iyeyo chimene amadziwa sanapite ku school, koma chimene amadziwa school imene amadziwa iyeyo ndiyo weta nkhuku. Amatha upanga feed komanso nthawi anali ndi makola ndi chikena kali konse ndi upangi woyenerera. Masanuza kuti ali ndi nthawi yonena kuti akhoza kumaweta zinthuzo, kumazisamalira ndi kumagulitsa. Ndeno tinapanga mgwirizano wa Islamic Finance imene machula kuti musharaka. Ndeno pa mgwirizano umenewo ine I was supposed to provide capital, iye amene kuti apange provide land ndi labor. Ndeno nthamino munali phindu ndithu. Timati tikapanga invest kaya 100,000 timatha kupanga 200,000. Tikapanga invest 200,000 mwina 400,000. Then chaka cha 2014 it was a lot of money. Ndeno nthamino tinazamba tayima kaye pa chifukwa zovuta zina ninazasamuka kupita kumachinjiri, then tinakhanga tayima. Komabe ineyo china chake chimazindiuza kuti nthawi ina yake uzapeze malo. Ukazapeza malo uzapitize ulimi umene. Ndeno pamene mupene panamba mabwerano chidwi kweni. Nde chaka chino mu December I was outside the country. Ndeno ndimazaona ndi COVID uja chaka chathachi ndi COVID uja amene zinamba za COVID izi. Ndeno namba malingalira kuti kodi itakhala kuti ntchito yatha ndizikapanga chani. Ndeno pamene namba mabwerano maganizo kuti paja tili ndi malo titangopita ukaona apo ndi apo mwina mwake tikhoza utani tikhoza kuyamba. Then namba kumaona timali resources tofunikira pa ulimi. Ndicho chinthu choyamba naona kuti ma critical resources chinthu choyamba ulimi makamaka kuti uchulukise nkhuku makamaka zathu za chilokolozi kapena za hybrid zosadi za nyamazi ukena okhala ndi chinthu choswera madzi. Chifukwa zikachulukitsa nkhuku zimakhoza kumayikira malo amodzi. Ndepa nthawi zikuyikira malo amodzi mapesana yamba ukhalirapo ina ikikirapobe nde madzi ake sizimalongosoka. Ndeno zikakhala zachulukirapo zimafuna kukhala choswera madzira ndekuti uchotsa madzira acha ukaweka mmene muja. Ndeno tinambopeza chimenecho. Ndeno vuto limene limachera ndi kuti mukaswerano madzira muchoswera madzira chimafunikirano kunena kuti mukhale ndi chinthu china chimene chizitenthetsa. Nde kwathu unaona kuti magesi ndi ovuta kwambiri, ndekuti magesi kungodzima ndekuti you lose ma chicksons. Nde tinapeza magesi a solar. So zinthu ziwiri ndi zinthu ziwiri zimene zinalimba mtima. Then nazabwera kuno basi kenako ndikuona pa garage apa kuona kuti gali moto ikhoza kukhala panja kuno kuli mpanda. Yes, then nangotola matabwa pamene pa matabwa timene tinalipo ndikukhoma zimene mukuziona kumbuyo kwa ngazi. Kenako ndikuyamba apo ulimi ucha ndithu yamba kutolera timadzira apo ndi apo ndithu basi pano zimachuluka pano iyayi nkhuku zimene azithamangira 2000 ndithu kamalo kochepa komweka. Chinthu choyamba chimene chandipansa ndizipitisa makola mmwamba, chinthu choyamba ndicho kusunga malo. Chifukwa malo anthu ochepa ngati mwina mukhoza kuona kuti kumbuyo kwanga kuni malo ochepa kwambiri, mwina half ya garage mwina ndi 1 by 500 meters koma ndikhoza kuza kuti pali nkhuku 500. Chinthu choyamba nyaya chimene chofuna kusunga malo, kupanga utilize kamalo kochepa kamene kalipo. Number 2, nthamene ndinazaonera pa YouTube nditayamba kusunga nkhukuzi kufuna kuona so tanza phena amapanga bwanji. Ndeno ninaona pa YouTube mai wina wa ku Tanzania amafoto zaona kuti nthawi zambiri nkhuku zimene mukuyuza cage system, ma cage ngati amene opita mwamba kuti nkhuku zonse munazike pa floor
mathanso upewa matenda ena ndi ena chifukwa matenda amakhala mu nthaka angakhala airborne amakhala kuti ali mudothimo mphepo ija ikabwera imangowaulutsa ndikuwatengera kumene kuli nkhuku zinazo koma matenda amakhala muchani mu nthaka ndiye mukakhala kuti kuti nkhuku ja mukuzisunga mmwamba mmakejo ndimakhala kuti choyamba mwazithawisa uchani ku matenda amenaja ndiye kwambiri kunali kuyang'ana zinthu zimene upewa matenda kuphunzira nzako wanena anafotokoza amene zimakhalira chifukwa chani amapanga makolo ako amwamba choncho ndena nitabwera naona kuti kuma ndibelenso nzeru zili ndibele nzeru zimenezo fa matenda nkhuku ambiri amakhala osachiritsika you can lose nkhuku zonse zimene una 500 apa mapa mukhoza bwera zonse mauso tatani tataya then fanya nagusa ntchito njira imene ya cage system maso makeji ake opita mwamba kanthu nkhama lero amusa ndi mlimi okhazikika ndipo ali ndi nkhuku zinziri komanso nkhanga zikwizikwi iwo watsopano akupindula osati pogulitsa ziwetozi kapena mazira okha komanso pothandiza anthu ena kudzera mmakina ofungatira ndi kuswa mazira monga mlimi wa nzeru amusa akugwiritsa ntchito mphamvu za dzuwa popanga magetsi ndi magetsi amenewa amene akuchititsa kuti azitha kusamala bwino anapiye makamaka mu nyengo ino yozizira yes ndeno chifukwanso pena zinthu zimadya chakudya chofanana chinthu choyamba komanso madzira aja mwina nkhuku tembo yayikira madzira ake 4 madzaja timene atenge mwansanga tikawayike mu incubator nde mwinanso nkhuku inanso yayikira nkhanganso zayikira nde timatolera madzira onse aja mwina akwana madzira 100 nde usaja timawayika mu incubator kaya zinziri kaya nkhuku tembo kaya nkhanga kaya nkhuku onse aja tiyayika mu incubator zikaswa chifukwa chona kuti zimadya chakudya chofanana komanso zimafunanso environment yofanana ndeno timakhoza kuzika malo amodzi komanso mbali nandiona kuti malo amene timatcha kuti brooder amene timayenera tizikepo kwa mawiki osachepera 4 kapena 6 zili pa brooder paja makamaka zinzirizi komanso nkhuku za lokolozi ndi nkhanga ndi nkhuku tembo ndeno pa brooder po timagwisa ntchito babu limene limatenga mawatsi kwa ochuluka kwambiri ndeno pofuna kuchepesa cost timakhoza kugwisa ntchito babu limodzi zonse ndikuzika malo amene babu limodzi limakhoza kusungirapo ti anapiye 200 nde mwina tili ndi zinziri 50 tili ndi nkhanga 20 tili ndi nkhuku tembo 10 nde pofuna kuchepesanso cost timangozika malo amodzi ndikumazisamalira pamene nde zikamasi nkhuka chifukwa zimakula mosiyana pamene timamba kuzichotsano kukazisiyano pazokha zikakhala kuti mwamageza fika kuti mwina zikudyano chakudya chosiyana ndi zinzake timazisamusapo kazika pazokha pena timakhoza kuzisiya nkhuku ndi makamaka nkhuku tembo ndi nkhanga timakhoza kuzisiya malo amodzi mpaka na mwina kufika pamene zamba kuyikira madzira zikamba kuyikira madzira timazipanganso soti ndikuzipanga soti kuti nkhanga zikhale pazokha nkhuku zikhale pazokha nkhuku temboso zikhale pazokha nkhuku zonse pali nkhuku za mitundu yosiyanasiyana pali masaso pamene paja mwawaona pali mabosh fed mnawaona pali macroilers ndiye timazipanga tilinso amati ma black astrop za mikolongwe zija anthu amati za mikolongwe ndiye timazipanga sort out kunena kuti pasakhalenso kulowererana mkati muja kuti tikhale ndi pure astrop pure saso pure croilers nchifukwa chake kumambiro kuti matha kuziwetera malo amodzi matiza mapita kundunda timazipangano separate kwa anthu amene akukayikirabe za ubwino komanso phindu limene munthu angalipeze kudzera mu ulimi makamaka wa ziweto monga nkhuku amusa akuti uwu ndi ulimi okhawo umene umabweretsa phindu loposa ndalama zimene mlimi walowetsa mwachitsanzo amusa akuti pa 100,000 kwacha iliyonse imene mlimi amalowetsa mulimi wa mtunduwu mlimiyu ali ndi kuthekera kopeza theka la ndalamazi pamwamba ngakhale kupeza ndalama ina ngati yomweyi ngati phindulo likupezeka ndithu chinthu choyamba mwina pano patingana kuti sitinayambe kugulitsa bwinobwino koma tinabweretsa ma broilers wakuti tizigulitsako ndiye ndikuona kunena kuti phindu likumapezeka ulimi wa ma broiler umenewu ndi ulimi wabwino ulimi tingoti ulimi wa nkhuku njeno ndi ulimi wabwino tinabweretsa ma broiler wa ncholinga chona kuti pazipezeka kakashfu chifukwa nkhuku za chilokolozi zimakhala 23 weeks ndeno phindu ndithu limapezeka mukatolera madzira mukhoza makagulitsa timakhoza magulitsa madzira amenaja komanso ife pano pakhomo timakhoza kudya nkhuku mamamu chakwambira mama ukafika madzulo kumadya kumadya pamene paja komanso ndithu phindu ndithu mukaziweta bwino you are guaranteed of 50 to 100% profit sonza kuti ukayika 100,000 phindu lako ndithu you are guaranteed kuti you get 50,000 kapena 100,000 kwacha ngati phindu limene sonza kuti nkhuku ngatayikapo 100,000 ukhoza kugulisa 200,000
ndezikakhala ngati zinayi zoyikira madzirazi ngati ma black stock zimayikira madzira timakhoza kutolera madzira aja ndikumagulitsa kumakhalanso tikonzanso pamwamba pachaniso pa phindu pacha maso timakhoza madzira aja kwayika mu incubator ase akapanga hatch mu incubator muja ndiyoti timachiki chaso timakhoza kutaniso kugulitsanso ndimakhalanso tikonzanso chaniso kukonjezera phindu lija ineyo ndifana ndikuze mna kuti nsikadi is the most important thing tili ndi zinziri zikuchulukana we need to find the market ndeno masiku ano kuli ma WhatsApp kuli ma Facebook timakhoza mmene muja madam anathandizira kupanga mmene muja komanso kunoko ndi kumuzi kunoko kuli is highly populated kumusu anthu ambiri kunoko amakhala busy ngati kumba njero ali ndi ndalama komano panopa nkhuku zatangotsegula anachoka anthu kumusuku makamaka kuli muzi wako adisirundu ndipo sina ngakonde ndazafikako anthu amabwera pano gula nkhuku tena akuli zikwati tili ndi chinkhoso amabwera zatani kuzagula kuno mokuti pano pacha kunena nuna kuti pano pa nkhuku zinde musunge zochuluka chifukwa kumene kumweza mapano kumapita chakutsogolo kukhala kukulowa zinamwali zikokhala kutuluka zinamwali kumeneko komanso maukwati zinkhoswe ndeno ifeyo market yathu imene tinayipanga mark ndi kunoko kumusi mukhozanso ona kuti ngati unoko kumpemba kubwera anthu pa kumanga gawa malo apa anthu akumanga kuno anthu ambiri agulagula malo kuno ndeno pano pa kuma mukhozana kuti development ya nsika ngati upezeka kwa zinthu ngati mene zimapezekera ngati maderena ngati zingwangwa chirobwe ndizosiyana kunoko kuti munthu ngati afuna chinthu amene apite kuchani apite mtown pano pa artist akhoza kugula konkuno nkhuku zinziri kuzipeza konkuno timasambanso kutipeza kuti kutipeza konkuno ndiye kunoko nsika ndithu liko nsika waukulu ndithu tikuyembeza kuti anthu akamatusa zinamwali njelo anthu amakhala kocha njelo andipa chammaza njelo asizimaotcherapo pandaso kankhuku eti ndeno ndithu nsika ulipo ndithu apa tili ndi veterinary pali chipatala apa kuli masukulu ko tilinso ndi college ja monsemu muli anthu tilinso ndi timatchula kuna kuti tili ndi mpemba staff development but there is another one there for the children correction center for the children image also kuli anthu mene kuja anthu saja amafuna chani amafuna kudya ndiye kunoko ngati pafupi kwambiri ndiye nsika uliko ndithu waukulu phindulo likupezeka ndithu chinthu choyamba muna pano patingana kuti sitinayamba kugulitsa bunobuno koma tinabweresa ma broilers wakuti tizigulitsako ndiye ndikuona kunena kuti phindu likumapezeka ulimi wa broiler umenewu ndi ulimi wabwino ulimi tingoti ulimi wa nkhuku njeno ndi ulimi wabwino tinabweresa ma broiler awa ncholinga chona kuti pazipezeka kakachifo chifukwa nkhuku za chilokolozi zimakhala 23 weeks ndeno phindu ndithu limapezeka mukatolera madzira mukhoza makagulitsa timakhoza magulitsa madzira amene aja komanso ife pano pakhomo timakhoza kudya nkhuku mamamu chakwambira mama ukafika madzulo kumadya pati kumadya pamene paja komanso ndithu phindu ndithu mukaziweta bwino you are guaranteed of 50 to 100% profit sonza kuti ukayika 100,000 phindu lako ndithu you are guaranteed kuti you get 50,000 kapena 100,000 kwacha ngati phindu limene sonza kuti nkhuku ngatayikapo 100,000 ukhoza kugulisa 200,000 ndezikakhala ngati zinayi zoyikira madzirazi ngati ma black stock zimayikira madzira timakhoza kutolera madzira aja ndikumagulitsa kumakhalanso tikonzanso pamwamba pachaniso pa phindu pacha maso timakhoza madzira aja kwayika mu incubator ase akapanga hatch mu incubator muja ndiyoti timachiki chaso timakhoza kutaniso kugulitsanso ndimakhalanso tikonzanso chaniso kukonjezera phindu lija koma ngakhale izi zili chonchi amusa akuti mlimi akuyenera kumalembera ndalama iliyonse imene akulowetsa komanso kutulutsa mu ulimi wake amusa akuti ulimi ndi business kotero ngakhale mazira amene nkhuku ikuyikira akuyenera kulowa mukaundula izi iwo akuti ndi zimene zingapangitse kuti mlimi atukuke ndi kukhala odziyimira payekha pachuma kamba kuti amadziwa phindu limene akulipeza pa chiweto china chilichonse apo ndiye funso limene mwafunsalo is a very critical question ndiye nkhuku janso tizigawe za nyama ndi za madzira nkhuku za nyamazi 6 weeks zimakhala kuti ukhoza kuyamba osati ukhoza kugulitsa zonse koma ukhoza kumatola mufazi makulabe mosiyana ndo makhoza matola mu imodzi makagulitsa so 6 to 8 weeks so that in 2 months you can make that money pamene zikakhala za madzira zimafunika patient komanso if you are not very careful and not recording your costs ndima process zako zimene ukumapeza ukagulitsa zinthu changa sukumazilemba pena pake ukhoza upeza kuti upanga maloso ochuluka kwambiri
apo ponte ndipofuna kusindika ndithu fa nkhuku izizi zoyikira madzira komanso za nyama fa zilipo zoyikira madzira komanso zili za nyama ngati zathu zimwe zimati maziwa za locals za nyama komanso zimakhoza kuyikira chani madzira ndezi mafunika nkhuku imatenga 23 weeks kapena kuti 6 weeks kuti iyambe kuyikira chani madzira kapena kuti ifike ponena kuti mukhoza kupha nkhuku kuti tapha chani nkhuku ndiyeno nkhuku imene ichangati munthu akuyisunga ikafika 23 weeks ikayamba kuyikira madzira asayigulitse nkhuku ija akwena ayisunga azitolera madzira aja ndikumakagulitsa chani madzira kapena madzira aja ndikumakapitisa kumapisa ku incubator akakaswa madzira aja ndikugulitsa ti anapiye tija kapena anapiye ndikuasungaso ndikumaweta akafika ka stage kenake mwina ndikumagulitsa kumwina kwa anthu ena sofuna utani kuweta koma akwena kugulitsa ndithu madzira mwina kwa chaka ndeuti akhala kupanga ndalama kwa chani kwa chaka ndeuti kusayigulitsa no chani nkhuku ija chifukwa pa 23 weeks ukuzapeza kuti mwamake you have spent 10,000 kuti nkhuku ija ifike pati ifike size imeneyo komano kuti uipange recover 10,000 nkhuku sunga kaguse 10,000 tegeze ngani nkhuku zimene zikuenda panja zathu zimwe za loko imene mazomwe ndi 3,000 4,000 5,000 imene ungathe utani kugulitsa ndeuti ungofika ukayigulitsa nkhuku ija ukapeza kuti nkhuku ija waononga 10,000 kuti ifike pa size imene ija koma ukayigulitsa bwanji wakayigulitsa nkhuku ija mwina 4,000 ndeuti waluza 6,000 komano ukwena ambe utolera chani madzira ndeu ukatolera madzira masiku 30 ndeuti watolera tray ya madzira loko imadulirako mwina 4,000 ndeuti wagulitsa 4,000 ndeuti pa mwezi una uliwonse ukhoza wapanga bwanji 4,000 after 23 weeks ija every month you are guaranteed kuti one chicken is capable of giving you back 4,000 ngati ungogulitsa chani madzira ndekuti mwina no after no miezi 4 5 6 7 8 nkhuku ijanso ukayigulitsa ukhoza khala kuti mwapanganso phindu lochuluka kwambiri mwina wapanga 20,000 phindu pa nkhuku imodzi mwina you have spent mwina 15,000 koma mwina nkhuku ija mwina make total revenue ya madzira plus nkhuku yonso ukayigulitsa ukhoza kupeza kuti wapanga chani wapanga ndalama zambiriso mwina wapanga phindu mwina 20,000 ya pamwamba imene mwina 20% profit so mapero wake ukhoza ungona kuti at what point to sell it so that you can make maximum profits so you can make even 1,000% profits depending on at what point you want to sell off the chicken faikamba kuikira ikhoza khanso mwina 3 years kapena 5 ngazatu za loko zimakhoza kuwana 5 years zikungotani zikungoyikira komano zikakhala purely loko ngati zathuzi ndekuti chimene ukwena kupanga njona kuti ikayikira madzira achama uzatani uzacho usayipasire mwaiona kuti itani ifungatire madzira kafaika ngamba fungatira madzira acha ndeuti ingoyikira madzira 15 kwa mwezi umene iyafungatira madzira momatu kaichotsa madzira kana kuti palibe madzira ikangati ifuna ifungatire masiku awe 3 4 5 atamba kangoithamangitsa yayambiranso kutaniso yayambiranso kuyikira sizochita kufunsa kuti alimi aziweto mdziko muno makamaka ang'onoang'ono akukumana ndi mavuto osiyanasiyana koma amusa akutsimikiza kuti ndikhama anthu achinyamata ali ndi kuthekera kopeza phindu komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa anzawo kwa iwo munthu wina aliyense amene amazitcha ophunzira kwambiri akuyenera kupereka mayankho ndi kupereka mwayi wa ntchito kwa ena panopa kuthekera kopereka ntchito kulipo mmene mwazionera nkhukuzi ine I have another profession ntchito 1 million zimene limakamba boma si ntchito zina kuti boma cannot employ anthu 1 million komano anthu amene ali ndi kuthekera kapena amene ali ndi kuganiza chifukwa nthawi zambiri is not about kuna kuti munthu ali ndi ndalama komano anthu amene angathe kuganiza kuti ine ndikhoza kumapanga ulimi ngati panopa as we are talking now ndeuti panopa tikuyang'ana tikufuna antchito atatu awiri okuti azithandizira pamene paifanga tikamba ma broilers 800 and in last week kumabwera ma broilers ena kukonzekera zachinamwe ali ndi zinkhoso zimene zikufuna kuchitika mmudzimu kunabwera ma broiler 225 komano our brooder nkati was full so I had to find the same guy I was mentioning amedina kumana 2014 uja because ali ndi makola komano akungokhala so we had to find I had to contact him so kuti ndi nkhuku 200 can you take amene panopo apeza kale ntchito anichochita panopo and he is expecting now in the next 6-7 weeks you have 200,000 250,000 and kunokonso we need munthu na kuti azitithandizira kuna kuti full time azikhala kunoko anthu anyamata awiri komanso koko tifati khale ndi garden ndeuti obviously so kufunikanso mene konso anyamata awiri kuti azipanga attend chani azipanga attend garden ichi panepo chinthu choyamba ine ndazilemba ndekha ntchito
komanso chinthu chachiwiri ndekuti anthu enanso awiri atatu kapena 4 apezanso chani apezanso ntchito kunokonso we need mulonda. For example ndakuza ntili ndi kuno kuli nkhuku tikufunikanso tilembe mulonda wa masana azikhala pamenepo. Now we need to hire someone oti azigulitsa monga kuno ndi kumudzi nkhuku chafana kuti sitting ena sanga kwanso kugula nkhuku yonse. They need maybe chicken pieces. We need munthu ona kuti azitenga nkhuku chako mapanga madu ati mapisi chani kukhala nazo kaya pakashopo pakona kuti manga kashopo azikhala pati azikhala pamenepo. Wina akapeza ntchito ndekuti muna ntchito anthu 5 ndekuti pa 1 million job paja ndekuti izasala sikuti so 1 million ya ena akapeza chani apeza ntchito. Amatitu boma ndi anthu nde mukamati boma linati alemba anthu ntchito 1 million, they will create 1 million jobs. Ande kuti mwachidwe tuna kuti anthu apanga create ntchito chani 1 million. So we cannot blame on the government because we are the government. And ineyo ndinaona kuna kuti if you are educated, if you feel kuti you are educated, you should not be scrambling for a job. You should be in the forefront of creating a job. Ndaona nthamene ali ku South Africa anthu amene andilemba ine ntchito santhu oti anapita so they didn't have even papers like my papers komano anandilemba ntchito because they are doing business. So naona ndinazamba sachidi una kuti ineso nanetu ineyo tusiwe nakulembedwa ntchito ine I'm supposed to create jobs. Ine ndiwe na kuti nanso ndilembe chana anthu chani ndilembeso anthu ntchito ndeno ntchito zandizotheka ndito komano zingofuna kuna kuti anthu we should change our mindset mmene timaganizira fanthu amene maganizo tikaphunzira tifati zayembedwe ntchito ndi munthu osaphunzira kuli bwino munthu ngati uli ophunzira ngana kuti ndipane ndafikapo pophunzira penipeni iweyo kwena osati ukhale olembedwa ntchito komano olemba anthu chani olemba anthu ntchito. Kunoko kwathu no we quite a developing country. What it means is there are developing opportunities. Nothing is fully developed. We have been in England. If you go in England or muntu ona utali ndika take away kaka, it's not a simple take away. The McDonald's whatever we see we hear kuno kulibe uko ndika take away kaka ngono kwambiri komano because it's in a developed country it's very developed. But kwathu kunoko is a developing country. What it means is olokungu ampa ku tinangolima apo masampo timaona ngati mwe atigulitsa kwa mwezi suna anthu atani agula because there are a lot of untapped opportunities. Zimezi kufuna sharp minds to unlock those untapped opportunities, then unlock the jobs which are locked in those untapped opportunities. Pamene mwayi wa ntchito ukusowa, pamene ndalama zikusowa maka mu nyengo ino ya COVID, ulimi wa mtundu osiyanasiyana ukuyitana. Pamene pakhomo pasuwa ndiwo, amusa amangolowa nkhola nkugwira nkhuku, baka, zinziri ngakhalenso nkhanga nkuchita ndiwo. Ndipo ndalama ikasowa, yankho ndi mukhola momwemo. Uwu ndiwo moyo